Míawoe nye Obankwe Mighty Zibo. Mi le miaƒe kpekpe tɔxɛ ɖe ɖe eh, Bɔbɔbɔ Street Carnival gbãtɔ he le dzɔdzɔ le azɔgli teɖuɖu me. Medzɔ kpɔ o, eke nye zi gbãtɔ. Eya ta program ayi le míawɔ le 28 September. Efia be ne míɖo teƒe eŋu ke tututu a ŋkeke mía dzi yi wɔna vɛ. Gbãtɔe nye ŋdime procession, Bɔbɔbɔ Carnival procession adze gɔme 10 o'clock le Ola. Míazɔ ava wu nu ɖe Ipi kpɔanyigba kpo dzi le Ipi gbedoxɔ ƒe ŋkume tutututu. Efi míawu ŋdimetɔ enu le. Ke mí fia anyi me míaga adze gɔme alɔ ablɔ petee. Eya nye street carnival ŋutɔŋutɔ bɔbɔ carnival. Míle wagbe le Ipi gbedoxɔ ƒe ŋkume efi ke míva wu ŋdimetɔ le. Efi mi tutu míawa eya tse le fia nye me. Adze gɔme ga adre. Míawɔe kaka ne nɔ yɔ le fon dzi be nàva aƒeme ko nàyi aƒeme. Eya ta Bankoe Mighty Zibo ɖe. Míle fi mi naneke matutui o. Míle gbɔ blu be ado bublu. Bɔbɔbɔ the first ever bɔbɔbɔ carnival. Akpe na mi.